võiksin piirduda ka ühe lausega. Sest kõige lühem vastus küsimusele, mida tähendab Eesti kultuuri keele kesksus, on see, et seda keelt kõneleb ühiskond ja eriti selle vaimne eliit tajub keelt kui teksti. Seega, keel pole siin mõistetud mitte ainult suhtlusvahendi ja informatsiooni kandjana, vaid eeskätt kognitiivse fenomenina. Keel kui kompimiselund, kui meeleorgan, nii nagu teisedki meeleorganid, maitsmis, kuulmis, nägemismeel. Keel kompimiselundina võib olla ühelt poolt fokusseeritud kollektiivsele teadvusele endale. Sel juhul on meil tegemist selle kollektiivi identsus küsimusega. Ja siin tõusevad tähtsaks niisugused aspektid nagu suulise ja kirjakeele vahekord, erinevate allkeelte ja dialektide staatus, ühiskeele problemaatika, keele norm ja hälbed, laenud ja keele puhtus, purism, aga ka võimalik keele vahetus ja sellega seonduv akulturatsioon. Teiselt poolt võib keel kompimiselundina olla fokusseeritud keele kogukonda ümbritsevale tegelikkusele. Siis osutuvad tähtsaks niisugused aspektid nagu keele maagilis-müstiline funktsioon, keel kui tegelikkuse hõlvaja, keele seletamise, nimetamise võime ja eripärad, näiteks abstraktsete mõistete kujutamise moodused. Seega kogu keele kontseptualistlik paradigma, see tähendab küsimus sellest, mis on keele tõelus, mis on realiteet antud keeles. Ja selle on metafoorina sõnastanud Martin Heidegger, öeldes keele olevat olemise koda. Mõistagi on keele kui kompimiselundi selline fookuste lahutamine tinglik, sest näiteks küsimus laenudest ühes või teises keeles puudutab nii identsus problemaatikat kui ka tegelikkuse hõlvamist. Käsitledes keelt tunnetusorganina olen toetunud Eesti 20. sajandi ühe suurima mõtleja, luuletaja ja teoloogi Uku Masingu käsitlusele keelest ja meelest, millest ta dialoogis Sapir-Whorfi keelelise relatiivsuse hüpoteesiga püüab näidata soome-ugri keelte fundamentaalsele eripärale võrreldes indogermaani keeltega. Kuigi Edward Sapir on väitnud, et keeleajalugu ei saa taandada kultuuriajaloole, need kulgevad paraleelselt, on ta samas tunnistanud, et keele sisu on kultuuriga lähedalt seotud. Mida näeme eriti kirjanduse puhul, mille meediumiks keel on. Tsitaat. Mingi keele vormist ja ainesest kujunenud kirjandusel on tema maatriksi värving ja tekstuur, ütleb Edward Sapir. Paneme tähele siin kohal neid kahte sõna. Maatriks ja tekstuur. Mõlemad viitavad sellele, et keel on kirjanduse koodsüsteem, kindel võrgustik, keel on muster, mida kirjandus implitsiitselt järgib. Või ka eksplitsiitselt, performatiivselt ja nii edasi. Seda sama võib minu arvates öelda kogu kultuuri kohta, kui kultuuri all silmas pidada narratiivide, memoraatide, normide ja mentaliteetide ehk suhtumismudelite kogumit. Kõik need on tekstid. Jüri Lotmani kultuurisemiootika käsitlebki kultuuri ühelt poolt üksiktekstide kogumina, teiselt poolt aga tekstina suure tähega, kui selle kogumi mudeli või maatriksina. Keele tajumine kultuuritekstina on lahutamatult seotud selle kultuuri identiteedi diskursusest. Eesti kultuur keelekeskse kultuurina
ilmutas end embrionaalselt 19. sajandi algul Petersoni oodis, kuulsas oodis Kuu, milles ta nõudis eesti keelele igaviku positsiooni. See on keeles sakraalse teksti nägemine. Ja mul on hea meel, et äsja ongi minu kolleeg Jaan Undusk osutanud pindarosest innustunud Petersoni oodide vertikaalsele ülesehitusele ja siirdele ansammaanile kui ideoloogilisele programmile. Vertikaal kui sakraalse pürgimise semiotiseerimine ja siire kui üleastumine kui tavapärase harjumusliku katkestus. Eesti regivärsiline rahvalaul töötas jutumärkides paralleelismidega ja poeetilise sünonüümikaga. Sööndan arvata, et selle eesmärgiks polnud siiski veel keel kui tekst, kuigi keele ja kirjandusloo seisukohast on tegemist äärmiselt rikka vaimuvaraga, varamuga. Aga sel juhul on see juba meie tagasivaade rahvaluule ainesele, retrospektiiv. Sünkroonselt see tähendab oma toimimisajas on regivärsilise rahvalaulu keel pärimuse kandja, keele kogukonna loomulik osa, nii nagu loodus on iseenda suhtes loomulik. See, et regivärsis ei manifesteerita keelt kultuuritekstina, ei tähenda aga regivärsilise rahvalaulu väljalülitamist Eesti kultuuritekstist. Vastupidi, tegemist on Eesti kultuuri arhitekstiga, kui siin kasutada Gerard Genetti teksti süstemaatikat. Keel tekstina tähendab aga sellest regivärsilisest loomulikusest kõrgemale tõusmist ja omamoodi isegi vastandumist loodusele. Regivärsilisest rahvalaulust saab küll üks Eesti kultuuritekste 19. sajandi lõpust alates, aga ta ei osalenud siis ega osale ka tänapäeval Eesti identsusnarratiivis, vähemalt mitte aktiivselt ja algupäraselt, vaid töötlusena, näiteks Veljo Tormise loomingus või popmuusika arranseeringutes. Nii siis tahame öelda, et regivärsi kultuur Eesti kultuuritekstis ei ole selle peavooluks. Muide, on iseloomulik, et Eesti rahvuslikus narratiivis osaleb Kreutzwaldi eepos Kalevipoeg, kui selle eepose narratiiv ise, ent mitte aga selle regivärsine vorm, mis on Kreutzwaldi looming ja siis algupärase regivärsi jäljendus. Kirjanik ja filosoof Jaan Kaplinski on pidanud eestlaste loobumist regivärsilisest rahvalaulu kultuurist 19. sajandil või varemgi eestlaste akulturatsiooniks. Viimati portreefilmis ütleb Kaplinski otse, et tegemist on kultuuri genotsiidiga. Regivärsiline rahvalaul vahetati välja saksa rahvalaulu eeskujul lõppriimilise luule ja lauluga. See aga, mida Kaplinski peab ühe kultuuri, see tähendab algupärase Eesti kultuuri lõppemiseks, sööndan mina pidada Eesti kultuuri kui keelekeskse kultuuri alguseks. Keeltekstine hakatakse tajuma saksa romantismi, ja sellest oli ka siin juba juttu, mõjul. Nimelt Kristjan Jaak Peterson siis kõigepealt, seejärel Eesti rahvusliku ärkamisaja kirjamehed ja naised. Sümptomaatiline on siin näiteks Friedrich Robert Feelmanni saksa keeles kirjutatud kunstmuistend keelte keetmine, milles eesti keelt nimetatakse Jumala enda keeleks, ehk Jumala attribuudiks. Tõsi, nagu juba Jaan Undustki siin ettekandes käsitles, sakraalne kiht eesti keeles võttis ilmet juba piibli kui kristluse metateksti, see on Toomas Pauli väljend, tõlkimisel. Kõigepealt siis Uue Testamendi näol lõuna-eesti keelde 1686 ja seejärel täispiibli näol põhja-eesti keelde 1739. Need ühe keele kaks dialekti on isegi Eesti kultuuris endas toiminud erinevate tekstidena. Nii näiteks erineb lõuna-eesti keelne
kirjandus oma pehmusega, pastelsusega põhja-eestikeelsest kirjandusest. Sellele osutas juba Tuglas. Eesti keel kui Eesti kultuuri tekst ja metatekst, see tähendab kultuuri organiseerija, kanoniseeritakse modernse, see tähendab mitte enam igavikulise, sakraalse, vaid oleviku ja tuleviku kultuuri mitmekesistamise platvormina Noor-Eesti kultuuriliikumise käigus 20. sajandi algul. Just 20. sajandi esimesed kümnendid kujutavad endast eesti keele kui kultuuriteksti tormi ja tungi. Eesti kultuur küllastub erinevat tüüpi tekstidest, alates ajakirjanduslikest, ilukirjanduslikest ja lõpetades juriidiliste, poliitiliste ja teaduslike tekstidega. Eesti kultuuri keelekeskuse programmiliseks teoks on Tartu Ülikooli avamine eestikeelsena, Eesti ülikoolina 1919. Keele kui Eesti kultuuri tekstivälja lõhenemine leiab aset 1940. aastatel. Paguluses omandab eesti keel taas kultuuri sakraalse atribuudi positsiooni. Pagulaskogukonnast saab eesti kultuuri, eesti keele refugium, pelgupaik, konservaator. Nõukogude Eestis tähendas aga keelekeskne kultuur seda, et keelest saab rahvusliku vastupanu allikas. Nõukogude ühiskonnas läbi mentaliteet, ridade vahelt lugemine ja vihjamise poeetika, see on Anneli Mihkelevi termin, tähistab keele muutumist Eesti kultuuri salakoodide võrgustikuks. Rahvusliku identiteeti taas luuakse mitte niivõrd keelekasutuse pealispinnal, sest olge mausad, eesti keelsena säilis Eesti kultuur ka nõukogude ajal, kuivõrd just keeles peituvate kultuuriliste süvakihtide keelemälu kaudu. Ja siin tekibki võimalus meil küsida, kas Eesti kultuur on keelekeskne kultuur ka uuel, 21. sajandil. Vastus sõltub sellest, kas ja mil määral väärtustatakse eestikeelseid tekste ja millisel positsioonil on keel kultuurimustrina. Kui Tartu Ülikoolis kaitstud väitekirjadest, notabene, tegemist on teaduskeelega, kaitstakse 85% inglise keeles, siis pole mingit kahtlust selle tagasimõjus eestikeelsele teaduskultuurile. Oluline on rõhutada, et eesti keele areng on kulgenud Eesti kultuuris püramidaalselt. Alguses nii-öelda segakeelsed tekstid, siis eestikeelsed moralistlikud ja sotsiaalpedagoogilised tekstid, siis kujundlikud tekstid, algupärane ilukirjandus või tõlkeilukirjandus, seejärel teised eestikeelsed tekstid nagu teater, laulukultuur, mis toetuvad sellele või põhinevad, seejärel kogu eestikeelne kontekst, see tähendab haridus, eestikeelne haridus ja erinevate tekstide interpretatsioon, nende omavaheline kommunikatsioon ja seejärel eestikeelne metatekstide väli, teadustekstid, filosoofilised tekstid, sõltumata nende algupärast, kas siis eestikeeles kirjutatuna või tõlgetena. Kui aga hakkab murenema kultuuripüramiidi tipp, siis peegeldub see varem või hiljem ka püramiidi jalamile, kus on eestikeelne kooliharidus ja igapäevane kommunikatsioon. Viidatud Uku Masing on eestikeelse kultuuri üheks sümbolsõnaks toonud Läänemeresoome Lapi, Mordva ja Permi pärituluga sõna meel, mis oma hõlmavuse tõttu, mida oma hõlmavuse tõttu pole võimalik teistesse keeltesse tõlkida samasuguse või ühe ainsa vastu. Meel on nii mälu, mõistus, tunne kui ka teadvus, nii siis inglise keeles memory, mind, sense, consciousness. Ma tahaksingi väita, et see meel ongi eesti keele teksti, eesti keele tekst eesti kultuuris, mis omakorda on siis eestlaste olemise koda. Ma isiklikult ei kujuta ette eesti kultuuri võimalust mõnes teises keeles, nii nagu see näiteks on iirlastel, austraallastel inglise keeles või Ladina-Ameerika rahvastel hispaania või portugali keeles. Või õgupoolest ma peaksin siis kujutama ette eesti kultuuri ilma selle meeleta. Muidugi on õigusega väidetud,
et Eesti kultuur praegugi kujutab endas osalt saksa kultuuri tõlget või mugandust või koguni, et tegemist on tüüpilise hübriidkultuuriga. Aga seda enam tuleb meil küsida, kas selles hübriidis on midagi niisugust, mis võimaldab kasutada Eesti kultuuri kohta määratlust, et see on Eesti kultuur. Ja kas selle määratluse kriteeriumiks võiks omakorda olla eesti keel? Mina leian, et keelekeskus on siin tõesti määrav.